Kipan do kik ni le, pan nihna pen dinga pen pianthakna tungtawn a mata kitel cianna tungtawn lungdamna cih dan. In tuate a ban a paito leng tua le nu nang bang i le neu pana Sunday school a khangkhiat a ciang pianthakna zong nei khin. In tua le Pasian ei biak Pasian pen a nungta Pasian ci leng maw, a nungta Pasian pen kei nuntakna om taktak hi na cihna pen nang na nuntakna na tuak kha ngei hiam? Gentehna bang thungetna pan ahi zongin ah Pasian pen om takpi hi cih pen na nuntakna sungah koi ci bangin ah nang tel na hiam, mu na hiam, na tuahkhakna Pasian pen la suaisak dan mah mata kilawng thei lo napi nang luat lam ka thei cih dan mah, nang i mimal nuntakna na lokuan nai zong na khualzin nai zongin ah Pasian pen a om takpi lam tua mun tua ni tua hun ah tua bangin ah a lamdang takin ah ka lungsim sung pan hopihna aw ka za cih dan zong tua Pasian a om takpi lam pen na nuntakna na tuahkhakna thute tua khat hong hawm sawn le cin maw? Le, a dang ngen di zong bel, ngen di tampi tak zong, a malin ngen leng tampi tak om vak in a, a ngen huai le, ngen ding hi ka sak bel, nangmah no a ute ngen mahmah tungtawn pa bel ngen huai sa penpen hi. Nang bang neu lai a, siltang dam lo, hi ta le, na mitsuk na mai kai khong, Pasian hong damsak sitset ai ve. Hi mai. Tua, Cin nang zong. Tuate zatui za kizang het lo in a, thungetna tawh na pi bang in a, i khoi niang khoite khong, biakinn a ngiakpih, biakinn a paipih. Nem khan niang kiang khoi hong na pa bang paipih ngei lai. Neu lai na dam lo. Cih khong. Tuate khong tu bang zong a, lungdam a ko lai kai ve ua ko, khat veivei phawk deuh te maw. Zato puak di khong, siavuan te kiang la di khong in a, puak zo lo hi ciang a, pai zo lo hi ciang a, Pasian kiang a puak, hong kipuak a, Pasian kiang thu ngen a, Pasian hong damsak sitset nai ve ua. Nang tua, a dang ngen di le, thupha dang a zong damna tampi tak bel om vak e, no u le, a u tengel tungtawn mahmah pa bel, a lungdam huai le, Pasian om taktak lam, Pasian taktak ahihna bel, kei bang kilang a sang aw pa. Tua ciang a nang bang ka ken hi na holim bang ci leng, Zangkung a nang zong om hi na. Amah dam lo zel, tai kua khaw le ka lai khawng dam lo zel lai ciang a. Amah Zangkung a pai ciang a, zato a siavuan te kiang na kilah ciang a, ci di nei, ci di nei ahi lam kithei na tua pan a. A za le a, a za na nek, a nek le. Tuate pen bel kihalsak bel lo di ci ai ciang a, aman a khua na nget a. A na khat le, hausa pa, tat kuat hausa cia ta khat piang a pai di hi na tua le. A nget le, la thei lo maw le khat hi na tua pan a, zing le thai a, hi thei lo bak e a ci le. A ci mi za tangte bel, a ni a kihalsak bel lo a, khat bei mang hi le tua pat kik ahi ci ciang a, tua nipi khat bang na kihalsak in tua pan a. A tamzaw a kum bang a nek di le, za sut tawh thua hong kul to maw. Tuate khong zong, a lungsim zong la, a lai kiatna teng tawh lungsim zong la, hong dam lo ci khong tawh hong hi to ciang a, sin kham in kei bang. Zan lai, koi hong i mu thei lai, zan lai, koi hong thu a ngen, in lim lai, zang khua pai phei a. Topa nang damsak thei te. Nang sem thei te ci a, na pa zong, ka bang mah, Pasian mah a, ai, ka ciang a Pasian in, a dam na lam ding, a dam theihna ding, zatui zatang tungtawn a man hong damsak in, zatui zatang ngah theihna ding lam hong honsak in a, lak thei in a, zatang ne thei in a, tua ciang hong dam thei ci khong. A pha deuh in a ngen di thupha dang ai zong, ma, tua bang hi ci ai zong tampi tak bel om vak in a, ma bel kingen zo kei vak in a, noma o penpen, te nge le tungtawn pan a bel Pasian ahihna le Pasian a om lam bel kitel sensan le kitel sesa sa peuhmah deuh ing ka ci mah. Amen, amen. Tua na ci kei ka neu lai ka ciltang nat pen ken zong phawk mialmial leng kilawm bia. A nai khong kuah lian luai le, i dan tua dan ka le le, ka neu thun phawk mialmial lai leng kilawm bia. Kei a, nguat pawlkhat ten bel a ngil zang toli vak tin a, bawk in a san hi hu e. Ai nang bel do hang op lo te mata. Kum bang na ka le tua pen. Hong thei nawn khang e, pau thei lo. Napi in biakinn khawng ah hong paipih a, hong ngiahpih a, a lawmte, a phuaite tawh thungetna hong a papa nipi ni hong kikhop mante, koih a lawmte kiangah, a phuaite kiangah thungetsak vo ka tua dih cite la. Tua ciangah na pan zong ngen, ken zong ngen in ah, Pasian in ah. Ze-etna hi tuate bel maw, ze-etna. Thu umte bel kize-et ahih ciangah, ze-etna taktak in ah. A yang sum le pai leng bel zato siavuante kiang lah dei ve. A yang a sum le pai nei lo cia Pasian kiangah lak a, Pasian kiangah ap a. Pasian hong sem in a lamdang a. No a u pen tingel mahmah zong dam lohna nei pha deuh in a, na naute uh bel pha dawm in. No u pen tingel tung mahmah pa bel Pasian a om lam le Pasian taktak in a bel kitel sensan la kitel sesa sa peuhmah in a ci bek mah hi nge. Amen. Hi mai. Tua hi mai ka pi. Ka pi zong. Pasian tua lungdam ko di. Bel leiba kinei lungdam ko ko, lungdam ko ko di e. Hi peuhmah hi mai. Cih dan a Pasian, a nungta Pasian, Pasian i bel i neih pen. Tua dan a a nei lo i zenzen leng, ei la khuata kiom sum la kinei lo mah. Ina bang lo teng peuh a kisuah thei ding hi lai ciau mah. Tua ka pi in zong ngen ngen mai ve, nidang a. Nang tua dan a, tua dan hi na thu hong kingen ngetsak ci na zan bang ngiahpih liang a mata thu hong ngen ngetsak hi dong ina Pasian vangliatna hang a dam. Hi mai ngei ci, ka pi in zong nuntak lai hong ngen ngen ina ken zong. Aw, Pasian ina a lamdang tak a hong damsak hi mah tang a ci na kei zong. Bel lungdam a na ko ko hi ngei. In a nuntakna sung lungdam ko ding mah bel thupi a sa sa e ci dan ken zong ia naute kan tuat ciang a. Te siate ngenna tungtawn a zong lungdam kohna thupi lamte semsem lungdam ko ko leng i lungdam ko ding kibehlap lap ding. Lungdam ko lo ding. Lo mi khong eng ina i neih lo khong en en leng bel i tha nemnem ding ina. Lungdam ko ko leng i lungdam ko ding kibehlap lap. Hi ci bel ken zong tuni ciang ka hih theih zah ka nuntakpih le ka zat khat hong suak ina. Tua bel no, tua nong ngen lian bel hi mai. Zangkung a na om lai zong a, tuni leitung bup, antan thunget ciang a leitung bup thungetna na kihel thei ngei cia. Nong cih ciang a, a mun a, a mite lak a kihel di sa kai ciang a ken. Nang na om na san pan a, leitung bup thunget ni ci thei nai ciang a na om san pa thu na nget hi kei dia. Tua bel, sun thapai man lungdam ka ko le, ka lungdam ko di bei, sun thapai ma ka lungdam ko khop om ei ci nai ciang a, tua lai khong a. Kei bang ka lungsim khat in lungdam tui a tak a ko thei nai lo kai ciang a. A lungdam ko di a bang teng thupha om a, a bang teng i dia ka lungsim khat in hong ci ngi nge. Ka lungsim a pia bel tawh khong kei thei nai lo kai ciang a. Aw, tu bang te tua lo a teng khong te kei zong lungdam ko ding ahi na bel ka lungsim taktak tawh tel thei kai ciang a. Kei zong lungdam na ko di bekbek hi ci. Nget vangvang lampang di ken lungdam Pasian tawh lungdam ko ko di hi ei ci bel pi tak a tel thei kai a. Nangmah tungtawn a thak a tel toto thei e. Yo mai, Topa hehpihna hang mi ve. Thupha, thupha bek a hang a lungdam a kiko di sa kai ciang a maw. Tua lo, tua lo dang om diam le na ngen nop pak tua Pasian ompihna tawh kisai. Om lai diam. Om lai. Nang bang na mitsuk le na maikai khong a dam lam bel na, a dam lam thei nam la. A dam lam bel thei mai nge tuna ci dan ma thu kong keng nge sangin. Ni na en, ei kimu lo i ciang en la kithei lo ina ai hang a en. Ahi di mah peuh kisasa na hang a hong mute a pan a et lawm vet lo a mu thala huai mahmah na hi na. Ei zong kong kici ngop ciang a kei zong ka ut thu dan hi kei va koi dan hiam ci na. Na kisa veve na. En la. Koi bang ci na tua pen zong zetna khat mai mai lo diam a ta. Neu pan a ta dan ci dan tuan lo na. Tuna bang hi le. Tuna bang hi le en leu cin, tuna ka mit hak en leu cin ka mai khong nidang dan a. Ka pi thu ngen ngen sak dan a, ka mai khong kai ngop ka mit suk suk ci dan bel om nawn lo ei mata khat veve i suk leu sam ei. Tua zong a dam lam zong, a dam lam zong thei khang ei mata Pasian zong damsak lam tak pu zong thei khang ei lungdam ko huai tak tak. Pasian zong damsak. Ze, na hi na ya Pasian zong damsak ai ve. Na ci tang na a dam lam ve le ken zong bel thei pian e, thei pian ina ci ciang a mi nong kici ngen hai cia ken zong nuamsa lo ina ken zong la thu kingen ngen in. Zangkong om sung kong pana zong phadawm tuam ai tam ka ci ven ne ci dan a lungdam kiko ko i ciang a i lungdam ko ding kibehlap ina a dam lam long a dam lam lian tawni lian ina kilamdang tangin dam ei ci thei lo za dong Pasian hong damsak hi mai lo dia tua dan in ne. Na khat, Zangkong kong kong pan bang nuam tuam dan in bel thei ma hing tua khat ma. Tua nam bel dam ko se. Deihna bel kithuak thuak, deihna bel kithuak thuak dan hi, na pipa kipan. Nang a ma ci khawng na naute bel hong phadawm deuh in no, na pi ta le, holim ta le, nang ta le cin bel etna. Tua Nem Khan Niang kiang a na pai hong paipih lai hong Nem Khan Niang in tua lai khawng bel amah muam thei khawng na se lo ahi tam maw kha ci na. Tua lai khawng zong bel kha na zat lai mah, a zat hun mah bel a om hi bilbel in tua. Deihna hi ei ci khat khat hong suak hong ci ci kituak mahmah hi ve. A neu lai a na nat khawng. Hi mai tua ciang tua le a ban a pai to leng. Nang, awk cia kite. Ci sang aw pin tua zong nai te. E no le. Aw. Dia nong en teng kite, okay, ba tu ngen kik pa. Aw. Nem Khan Niang a kiang a hong paipih lai, Nem Khan Niang in ze-etna hi ei ci khat ka lungsim ah hong suak hong ci ci. Aw. Kituak mahmah hi ve. Kong i neu lai khawng pen amah pen Pasian a zatna ciang khat a na om veve ve maw taw. I niang pen. A zat hun khat a om in. A zat hun khat a om in. Amah zong kisa thei pian maw, koi bang maw, leitung lam in lek maw, khawng khat a. Hun khat te bel kha in zang nawn lo in maw. Ci khat hi bek in. Nang i na khat hun ko bel kha i a zat mah hi tuak dan yo. Aw, tua dan khat a bel kei thei ngei mah kai. Tua leh, tua ban a pai tua leng, Pasian in hong itna pen, tua tak a hong it ci leng ei lam pan a bangzah tak in a, ama tungah en, ama i tua tak a hong itna pen en koi dan a, i nisim nuntakna ahi zong a, i gamtat huai pan koi ci bang in a, lahkhiat huai Pasian tungah mate, thuh kik huai na sa, Pasian hong it mahmah, hong it a tapa khat neihsun nangawn hong pia eite a tang ding a hong si ahih manin a ei en tua i gupkhiatna thu i san zawh ciangin a nisim i nuntakna Pasian i itna pen bangci danin na lak ah maw taw na i nuntakna tua ciangin a ko nong deihsakna ahi zong koi ci bangin a nisim Pasian tawh i kizopna ah bangci danin amah tawh biakpiakna pia ding cih dan tua khat hong ngen sin aw. Nu. Biakpiakna piak. Lungdam ko biakpiakna hong paipih min kei hong pahtawi ciate ken Pasian tungah lungdam ko, lungdam ko ko ding mah a lian pen in bak ci beng e. Tua mai pa e, amen. I luai kei tua bang ka nuntakpih khat. Ngamtat hoih nipi ni kikhopkhop cihte. Ei leitung ci le sa ngamtatnate tawh bel Pasian bel lungdam hi ci lo in a Pasian. Kei na tapa Jesu Khazih hong kei le a Jesu ci thuak na tawh hong lak khek a hong khek. Hi ta zen maw Topa cia lungdam i ko ko mah Pasian tungah i hih theih belhna mel lungdam kohna mah hi vak ci veng e. Hi mai, hi mai, tua mah thupi pen hi. Lungdam ko leiba kinei den suak e tua a tapa Jesu Khrist tawh hong tatkhiatna tu hanga i lungdam pen i kam in zong cin zo lo e, taktak i kam i citte hong lungdam a kicin a lian pen hi mah ei. Kam tang a yanga um hi cianga lungdam thei na lungdam a kiko thei bek ai ve maw? Tua thu um kei le hang lungdam a ki Ni ma ka lung ma mawh ngen thei a dang kung a om a koi ba a bang teng a lungdam ko di thupha a bang teng om hi dia ci na. Ai dang a tua zawh teng tungtawn a kei bang aw lungdam ko di ci bel leitung thupha hang i peuhmah lo Pasian i vantung pana a tapa pen le thupha a lian pen le i nuntakna taktak ahihna thu tel a lungdam i kohko di Pasian tawh lungdam i cihcih di mah a lian bel hi ta ci bel tel thei um theina tel theina nuntakpih thei. Tua mah thupi pen hi. Tua ciang bang na paito leng nang Pasian thungen hi, gupkhiatna thungente, siate, nang kua thungen khong. Leitung thupha i cihte bel leitung tawh a kinusia ding. Awk tel ve. Kizai tu na, na a pan ni ba. Kizai tu na. Bang ciang en ki ko. Tua le a zom a paito leng. Nang Pasian thungente, sia kua thungenna hong na pakta, kua thungen mahmah tha ngah, cih dan. Tua i thungenna mahmah. Tua sia pa i thungenna mahmah, Kha Siangtho in zang deuh cih dan. Sia khat zong om thei, nih le thum zong om thei tua dan. Na pakta, mata Pasian thungen siate, hong ngen sin aw le bang a ngah pakta. Amau Pasian thu a ngen ciang tua ci, tua ci, cih dan i zong tua. Sia pa mah. Hong ngen sin aw. Sia Kam Hau, Sia Kam Hau mah la lawp, la lawp, la nungta, amah hihna la ngensa penpen ing Sia Kam Hau. Te Sia Mung Tawng le Sia Kham Khual bel tapi lo nuntak zia ding, amau i nuntak nasa le a nuntak theih nasa a ngen thei hi in tua zong na sia sa in. Sia Kam Hau pen. Sia Kam Hau mah bel tha. Sia Kam Hau pen, amah pen kha tawh koi bang cia thungen ciang kha tawh kidim den pian sa mah pen ka muh dan e. Kha vai mahmah ci ni maw amah pen. Amah a tawh kha vai si tete leitung mitmuh tawh zong hai vai si. Awk, amah bel awk, awk, awk in maw. Nang Sia Kham Khual thungen khong na ngai ngai maw, thupi pek maw, Sia Kham Khual bel zan siang ngen leng amah zong a pianthak zaw, Pasian thu sa nuntak a sawt nai lo a, yang Pasian thu sa nuntak cia Pasian nakpi ta zat hiam a ta tu laitak khangnote bang zong a kidei mahmah suang in a leitung ngam tuamtuam a Zomite. Sia Kham Khual thungen na na ngai ziau ta ciang ta thupi pek mai ama thungen bel Khristian nuntak zia ding maw ta cih dan hi ngiat in maw, kei bang zong a na ngai ngai nge Sia Kham Khual bel maw. Sia Kham Khual te, Sia Mung Tawng te bel a sa khawng le a taksa mahmah hi. A hun a puat khawng a pa lo, a taksa sinsen hi. Tua Sia Kam Hau bel kha kimakaihsak mahmah kha, kha kimakaihsak mahmah kha tawh a nungta mahmah hi. Leitung vai lampang khawng bel a thu het lo, kha thu Pasian thu bek mah a thupisak a, a nungta mahmah khat hi. Hi mai tua la. Ma, a tanu khat, a tanu khat leng tena ngupna thungen a a pai leh, tua leh no lepsia a ci a leng to leu cin na mawtaw na inn khong nusia di maw a ci cina a vengte kawlten nusia e. Ka pa nite a kinusia siat di ci, ci leh ko na len to zote ko na la nung e ong a ci ci ai ma. Leitung tu huna leitung thuthang le leitung thu kithei nuam ena. Biakinn sung nangawn khaw leitung thupiang khawng thu lamdang ngen leng zaknop kisa na Pasian thu thuman thutak tawh a kingen a kuaman zaknop zong sa mel lo ci khawng hi na. A yang a, a tua a thuman thutak thu ci a om nawn lo maw ci leng la a om ngingei na a leitung thu in na a dep ngawp hi na. Lei ci di hi na a ya eimau san pawlpi khawng zong hi lo, siate zong makaite zong hi lo, eimau san a ei le Pasian kizopna a Lai Siangtho i cih banga Pasian kammal i a cih banga i nuntak ding tua a thupi hi tu hun maw. Tuate kei bang a sim thei a ahi lo kai cianga sermon khawng ka ngaih di zong thupi ai maw. Hi peuhmah hi luai e tua bang. No a sim. Theite zong leitung, i leitung an zong ni khat a thum vei sunsia zong duan nei vang. I kha an zong ni khat a tawm pen ni vei maw thum vei maw sim a lungdam ko a tu ngen a i om ding tua bel. Kong vai thak nop khat zong e. Tua mai tua ba. Leitung an bek ne lo di, kha an zong ne ne di. I peuh mai tua ba. Leitung vai dong no bang tun ngam dang a mun dang a. Hi na. Kom lah kawm mau a, Pasian. Cin Suan Nem na suah song bang nipi ni op lo kikhop nga lo cia. Ai tua le na lungsim uh tawh Pasian na bia uh. Nipi ni mipi tawh nipi ni kikhop na nga kei vang na lung Pasian biak i ci pen lungsim taktak le kha tawh kibia hi na ka ci ve. Ai tua mai. Na lungsim uh tawh na sep kawm mau na nipi ni ta Pasian aw nang ci na na lungsim tawh Pasian bia tawntung vo ka ci ve. Ai lo peuhmah e. Tua teng maw sia, a dang om nawn lo maw sia, na pa tang mata thungen. Zomi sunga. Sia Thang Khan Thawn zong bel ngupna thu ngen thei sa peuhmah e. A ngen tena khong zong siam sa e. Sia Thang Khan Thawn zong na pa bel pawk pa ci maw, na pa bel ho peuhmah e. Sia Thawn i thungen dan pen. Sia Thawn i thungen dan pen mah, ei Zomite i bangmah laitan nei lote i tel thei ding a man, ei Zomi sungah thupiang, ei Zomite ngeina ci kong tawh ngen teng zo thei maw tua ko. Tua khat zong thupi sang i e ma kai ma. Sia Thawn zong ngupna thu bel a ngen ngen a lot ngah hi ngen siam sa hi. Tel thei ding ngen thei sa hi sia. Tua khat mai. Tolo dang sia zel pi a cite khong zong siam, siam mah e ngen. Ai amau dan bel en thei ngei. Tua le lungdam ei na khat. Mailam ah na tunai zong tupa Pasian thupha tawh keima tungtawn in ah Pasian letsong tupa khat a nei suak cin ah. Mailam ah a nite sung pan in zong a pa neute sung pan zong tu hong pai lai ding ci upna tawh lamen hangin na tute khong pen koi bang dan in ah na mu nuam a koi ci bang in ah mate Pasian thu sung mah nungta Pasian mah nambat khatna koih tu mah ei thei kim dingin na mu nuam a bangci dan vision na nei a mata tua khat na hawm sawn thei dia. Ye, tua bel mihing pen piang ziau, ta nei ziau ci bek tawh lung hi lo in ah Pasian thungen minthang pawlkhatte bangin ah hell tung ding in ah ta khong nei thuahthuah nawn se kei leng a ci a om a ci lai ve. Tua ciang a tuan i pa tua mah tawh ngen thei bang, ahih kei leh thu ngen, ahih kei leh ahi thei bang bang a i suan i pak bel Pasian thu sung mah nuntak ding bel lungtup pen a nei di ci bel kei bang ka ngaihsut nai mai kia. Ei leitung tawh a man di, leitung tawh a tawp di hiat lo i ciang a maw, Lai Siangtho in leitung bel khuaritna bek na ci ta na. Mun khat a ciah ding ci bel leitung i si a cite mun khat a pai ding. A tawntung mun khat na om lai thong ai ciang a maw Khristian te i upna a dangten bang koi bang um tam thei na tua na Lai Siangtho i a ci thong ai ciang a tua bel ngaihsun leng bel thulian mahmah, thupi mahmah thong ai ve. A tuate khong bel a kithusim lo a kinawl khin dan hi na. Tu hun sem ciang a leitung khantohna na sia hi na. Tua bang khong a ngen ngente khong bel hai vai peuh a kisa a ki-en neu a peuh a kimudah a sopin maw. Nidang hun khong le ko neu lai khong le ngupna thu kam bek tawh kingen lo a singtung suangtung a kitak a sing liantung suang liantung a lai a kitak a ki-at lai ve. Khanlawh cil na lam, khanlawh cil hun lai hi lo diam te. Zong a khanlawh hong tun ki, tun cil na. Pu Dam Zam te khong bang ko unau khong bang hong it le hong vei a, Nipi ni a kikhop man te a cia lam a ngupna thungen dia inn a hong bang hamtang i lai la. Aw. Hi na pen amah kilungdam luai ciang a pen gupkhiatna thu a kitel ma pa sai na kingen ngen hi ba mu ta ko ma sa ko lo mu ta. A za nai lo i neihsak te tung a. Ngen lo a kiom thei mahmah lo a ci ke ta. Kingen nuam dal. Min pha zong Pasian kiang ma ka ap tum pha. Min pha i a pian ma ci ta da, min pha i pa i pian ma, min pha i min tapa i pian ma zong a ci Jesu Khazih singlamte tungah a sisai thong in a mata. Tua thu pen thu a up ding, Pasian a up ding, nawi piak kawma a patta bangmah ei dong suan le pa i neihte i neih masaksak tungah Jesu ngupkhiatna thu, Pasian kammal, Pasian thu mah i nawi piak, i an piak bangmah i mop pah, i thun pah ding hi na maw. Tua bel tavuan lian pen, Pasian mai-ah i tavuan lian pen hi. Amen peuhmah. No unau khawng na pa in na ngil, ka ngil sungah om lai khawngah nang na theih sese kia thu ka Pasian a pa hi ci kia. Hi mai tua peuh le Pasian in tangtang ma thupi. Ngen un hong ci ciangah Pasian in ngen peuh leng Pasian in amah hong piak hun deuh amah thu hi bek ding a en bel nget khuan. Pasian in piak khuan a nei in tua en i nget limlim i lung limlim ei lampa i tavuan in ma. Tua le tuna Pasian thupha tawh mo kan nei na. Mak nei le nai lo ci leng kan naute kiangah na pasal ding uh tua dan tua dan in thu ngen un. Thu ngen, thu mah ngen tangtang ci khawng na ngen ngen a, thawn ngei a koi dan na deihsak a amau i lawm ding khawng na ngen ngei a, na deihsak na na ngen ngei kei long i pan khat vei na ngen thei lai. Amau ngai tang. Thu nget di mah, thu mah nget di hi. Khan tawna di khawng bel thu a nget voi pen. Leitung na le tak zong thu Pasian hong pian ciang ngen i te bel thu bel nget di hi ci bel ngen thei mai. Tua zi nei pasal nei tawh kisai lai, kisai ngen pak sai leng nidang a pen nu le pa te na a tate uh peuh pumi ding a Lai Siangtho in a zi pi un la mo kha un ci napi in a nidang a i lawki pu pate pawlkhat ei khua khong pa hong pawlkhat in a tanu meite hong pasal nei ding phau lo pong si om se maw tua bangte bang lungsim a nei tam ka ci ma. Tua dan ding hi lo in a pasal ding na lawm ding khong thu ngen pah ding Sia Zem Pau Pu bang in ba amau i tate amau i tate neu lai pah kipan pen a zi ding uh ngetsak pah ci thong me. Tua dan hi na i paizia ding pen tua dan na hi ngen mata. Tua dan a phau lote ta ba bang maisunna khong a nei ta ba ci a ci ma kai tua dan khong ba en lawm sa kei mai Pasian thu tawh kituak lo zaw sa ma kai. Tu dong ciang bel Pasian in mo la ding in a mo tha ding ci in a mo thak thupha bel hong pe nai kei ven a. Ka nget mai ven. Pasian a hi, Pasian a ta, Pasian a ki ta. Ci ma bel ka nget hi ven a, a mimal le a bang in bel lo thei tuan nget ta ma a kideih ai ve. Kei zong bel thu dangdang, dangdang om ta ma le bel tapidaw a i sa sung pa ka suah mah, piangthaksa pasal a ka neih mah. Tate piangthak thei a om mah, tua mah ka lungdam, ka lungdam penpen e. Mai tua mah bel leitung vantung a i kisak theihpih, i kisak theihpih ding le leitung thuphate bel bangzah takin a. Leitung thupha bel dei khang ci khang in a, ai a leitung thuphate bel Pasian in a, a tate mi siangtho lak to na om le bel i neih i lamte leitung tawh a kinusia di lel in maw. A kinusia thei lo i kha. Pasian tawh kikhen thei lo i kha thu bel i thupi ngaihsut le i thupi sim ding. A lian bel mah Lai Siangtho in a lian mahmah ci ei te ei zong lian mahmah i sak ding tua mah bel leitung ah dingin. Tate kong vaithak nop le suan le paak na nei toto ciang uh zong tua mah tawh na hilh ding tua mah. Ngen ding mah tua mah ahi penpen hi. Tua hi peuh le Pasian in leitung ah pilna hauhna cimna cihte Pasian in tuate hong piak di bel Pasian kiangah om in Pasian a sin a kham hi lo in mata. A yang a en Pasian thu i man ding, Pasian deihna bang i nuntak ding, Pasian i hong thupiak a tapa Jesu Khazih ngumpa le honpa kei a ding i ciah i san ding i up ding. A sem pan sem zo a, thuak pan thuak zo a, hong zawhsak siatsa ahi lamte la i nuntak ding tua mah tawh a khang a khang a. I kimuap toto ding. Khang khat bek thu di lo a, leitung a bei dong a ding a zi sepsaksa ahihna te la tua mah tawh i kipattah toto ding bel tua bel a lian penpen hi. Hi mai, hi mai. Tua ken minpha bang bel Pasian nasem dia deih pai ve. Pasian nasem di ci ciang hun bit a Pasian nasem ding maw? Lai Siangtho sang kah ngen a. Pasian thu ngen ngen ding maw? Mission nasem zong om a, mah tawh. Pastor sem zong om a tun. Tangnuai a pi nin ta bang Pasian nasem mai amau lai lam zum lam a nasem hi a maw? Aw. Tua in tun na nunglam khawng ah leitung le bel i ven tun, nunglam khawng ah Kawl ngam bek i ven tun na leitung le bel i na a za khang ci lai mang sung. Khang mai, Asia ngam bup, Asia ngam bup ah makai ni na hi na se ma mai. Na za ma nge ke. Tua ngen pak di leng a tua pen bang a ta tua ba thupha sang thei tampi ning te hong thungen hat maw le. Minpha bel tua bang dia Pasian ap. Bang hat dia thu hong ngen ngei se dia. A bang cia tua la ya ta kilam tua i tam bang a i tam. Thusim khat bang be be di ko. A pua pa. A sanggamte tang zong hi vak e, a sanggamte tang a Pasian in thupha a pia zong hi vak e. Ka nuntak zia mahmah zong a tan 8 kah, a tan 7 kah khawng a Pasian na sem ding ci mah a nimna tupna hi pai cia maw. A pil pen na mah tawh Pasian na sem nuam le a sem hi pai ciang a tua zong Pasian in lamto hi ding ciang a pu a pa hang zong hi tuan kei vak, ama dinmun pai vak ci veng. Tua pawlkhat bel tua dan om thei leuleu mai ve, pawlkhat ten bel a pu a pa i thupha bawlsa a lua suksuk cih dan om ina. Ai a na cih dan a bel pasumte bang hi le bel a pu a pa zong bel amau zong a pu a pa khang hong pan a Christian i pan kei dia maw? Siang ngan le. Maw ta? A pa khang na, a pi ningte khawng khang a lawki hi lai cia. Aw. A tua in hi a ta thupha a kiten khawng. Aw, hi pan. A ci mai. Ama bek mah hi, ama bek mah sanggam pasal teng en la khan si, a si sa hi a. Sanggam numeite zong la cih khawng hi. Lungdam huai ko mah. Ama i Pasian tawh a nuntak hang mah hi to vak ci veng mah, pu le pa thupha zong hi tuan nin nung kei veng a. Aw, tuaite hi dan en leng bel i pu i thupha ngah kisa lo tua dan i pu i pa tua dan dan i cih dan a paulap zon ding hi lo ina ei khang pana Pasian citak tak a i zui a, i pilsiamna pen mah Pasian a ding cia citak tak a hanciam a Pasian mah i bel le bel ei khang mahmah Pasian a hong nesak thei, a sak thei ci khat kimu ai ta ve le mah ta pasum nuntakna tungtawn ina. Mah ta. Tua dan na mu ya nu. Ei le Pasian i ta ven. Ken bel keimah ngaihsutna le keimah ka upna bel Jesu ngumpa le honpa i san zawh teh, i um a i san zawh takte bel Pasian in bel lungdam ina tua pu le pa mawhna pu om nawn lo ken a ci kai ve. Lai Siangtho in zong ci, kei zong tua cia tua om hi ne kei bang. Tua di mah i zawh e. Thuak suksuk lai leng ba Jesu si thaman om dia mah ci kai a. Tua bel mimal in nang bang nge ta na pa in nangmah a ngina zo kei zong a nang Pasian mai bek tha leitung na nuntak nak le Pasian thupha bel nang a di hi limlim. Ci bel kei upna dan hi e. Hi mai. Lai Siangtho in ah pate i leng a tui thuk nek tate ha kim nawn lo ding ci ciang a maw. Jesu i upnak le bel, Jesu i sannak le bel, a tua bel Jesu in tate khempeuh hong sepsak hong zawhsak na hi zel hi ve ne. Tuat le cin. Vantung i tunna di bek leitung a mawhna thamante, mawhna dante zong pana Jesu in ah hong sepsak sa hi ve. Tuate thuak thuak lai ding ci upna le tuate thuak lai ding luah suksuk ding ci upna bel Satan hong piak in maw. Pasian kiang pai lo. Ci bel i tel siusiau ding kisam e.